guys, hari ini yuk kita review kulkas aku. Nih kita buka kulkas, jeng jeng jeng, berantakan kali nih. Kita review freezer dulu, ada cleanser dan sepatu. Kita taruh di sisi situ ya guys, taruh sini ya, di situ. Habis itu kita mau tutup. Situ kita mau tata yang bawahnya freezer aku ya guys. Bentar, ini aku mau ambil kayak gimana gitu ya, kayak pegangannya. Nih aku minum dulu sambil duduk ya, soalnya nggak boleh kalau minum itu sambil berdiri. Ini kita tata-tata botol aku ya. Oke, habis itu kita tata-tata yang di situ di atas. Kita taruh tomatnya ya guys. Ini kita taruh tomatnya. Habis itu kita tata-tata yang di bawah. Ini kita kasih bawah ya, soalnya nanti nggak muat. Ini kita tata-tata yang atas. So, kali ini tentang review kulkas ya guys. Ini aku akhirin, dadah.